Ukunquma kwami kube kuhle kwabangcwele. Ngibingelela abafundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli. Siyawubonga umusa kaNkulunkulu osilethe la eKhanyisani namhlanje. Ngoba besingeke sazenzela, kodwa ngokuthandwa uNkulunkulu saba khona namhlanje. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu, siyalibonga uNyazi lwezulu. Siyabingelela nakwabasha abanikazi balomcimbi. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu angathi ngabakhulisa. Bakhule, bakhulele endleleni okuyiyona yona uNkulunkulu abakhombise yona. Banenhlahla abantwana uNkulunkulu obaxoxele ndawonye. Bavuma ukuqoqwa ngoba ukusabalala akuyona into enhle bantwana. UShembe uniqoqile, waniqoqela kuyo. Into esiyidingayo siyabazali, sicela inhlonipho, nihloniphe. Ungamthanda uShembe kakhulu, kodwa uma ungahloniphi kuyize ukumthanda kwakho. Mase nitshakadula lapha phambi kukaShembe noma senikhuzwa abashumayeli, ningabe nisakhuzeka, kusuke ngasekuhle, nobaba usuke ngasakubuki kukuhle ukumthanda kwenu, ningasakhuzeki. Siyanicela ukuthi nikhuzeke ney'ntshumayelo zenu. Siyacela ukuthi maninikezwe ithuba ningangeni ey'ntweni eningakafiki kuzona. Intshumayelo yakho uyinkosazane ayingafiki la wena okhuluma ngendaba yenkosazane eyenze okubi, uzuyiveza ukuthi lobu bubi benze kangaka. Awufiki lapho inkosazane, ngoba awazi lutho ngendaba yokwedlula kulokho oyikhona. Nakhona enhlalisuthini asingajombi kakhulu size sijombe emathempeleni abaphathi bethu. Sithathe sibe nenjabulo le egcina isiyeka kumshumayeli ngokuthi mina ngiphethe abantu, ngoba mina ngikwinabashu, ngiphethe izindaba zabantu abasha. Indaba yomuntu omusha idlula kumuntu omdala. Izifikeke la sekusisigaba sakho sokuthi nawe usungaba nezwi olukhulumayo, usudlulile kodwa kumuntu omdala. Indlela zethu ayijwayele ukudlula kumuntu omdala. Makhosazane, ngiyathanda ukugxila ngakini ngoba ngisho uNyazi lwezulu liyanikeza ithuba lokuthi nikhulume. Asingaxoxi phansi phela, sekusukuma inkosazane yaseNkandla bese sixoxa phansi, sesingazi ukuthi sizoyisusa kanjani imbhojeni. Njengoba sikhuluma nje, khulumani indaba ikaShembe. UShembe ngezwa kuthiwa wenza ukuthi ngelinye ilanga nami uShembe ungenzelwe u1 no2. Ukuba khona kwakhe ebukhosazaneni kuyinto enkulu. UShembe uyajabula ngawe. Ukuzithanda kwakho, uyithanda impilo yakho yonke, umzimba wakho wonke, awuthandi ubuso kuphela, ngoba ubuso bunenjabulo uhlangana nomuntu ekubuke ebusweni, kodwa kukhona lento eyintombi okufanele uyazi ukuthi uyigcinile kubona, kuze ubuhle bakho kubone, buze kubone uNkulunkulu. Liyanithanda uNyazi lwezulu makhosazane, ninemgidi nine ngaphezulu kweyethu. Thina sigida kancane kuze uJuly nje, nina nigida inqwaba yemigidi, ahlale nani kuze kuthini. Hawu, mthandeni uShembe makhosazane, musani ukukhohliswa ubali, ukhohliswe umuntu okuzokunikeza isihlanu sama-chips abonise entweni enhle kangaka. Makhosana enabasho, celani ingane zabantu niyithande. Musani ukuthatha izingane nidlale ngazo, ngoba abantu abangayembethe lengubo bayabuka ukuthi hawu, zigana zincane kodwa ziyabuya, kanti isuke ithathwe obani, ngoba ithathwa yini nithi ngamaNazaretha. Ekugcineni usuyithathile, usutholakale usucosha uShekhasi wakwaShoprite. UShekhasi wakwaShoprite ubusuka nawe esitolo ulengisile, uyothi uyofika etekisini usubhobokile, ususuke nezibambo. Lo Shekhasi uzowuthatha usekhaya. Kuleli bandla, inkosazane yala ekhaya uma isiceliwe ibihlukanisa nezinto eziningi, kodwa ingahambi phela nomfana ukuthi ukucelile akuyena umyeni wakho. Akakucelele khona ukuthi sekuwumyeni wakho, usuyophuma ekhaya usuphethe ingubo yokulala. Azothi mayifika emhlanganweni, wena usumphathela ithlay, usuyomnesa, uyinkosazane. Yini lesidala yonke lento? Ngoba thina sikhule kukhona abafowethu bamathempele endawo yakithi. Makufika emhlanganweni, uyafika umfowethu ofikayo, sazi ukuthi wobhuti. Nina kwajikana abaneyintombi emathempelini, bafana, kube wena oceka ithempeli lakini. Niyenzelani into ebuhlungu kangaka, ukudumaza igama likaShembe, ube nentombi ethempelini? Obhuti bakho ntombazane laba basethempelini, mayi uyo eyocela ubhuti, utshela nini ukuthi ngizocela intombi ethile yethempeli elithile yasendaweni ethile, kuhambe nina. Namhlanje nakusenzeki lokho, izingane seyibalekelana nobhuti bazo ngoba bayazeshela. Akushelwana kuleli sonto, kuyacelwana. UShemba sikhumbule sibe ndawonye njalo eNkandla. Siphatheke kabi, umkhuhlane ovele kwaqwabe, sangabe nayo umfundisi. Umntwana okade ekhuluma ukhulume ngesikhumba. Hey ngane yami, sayidla thina leyo nyama yalezo khumba. Ikhumba zimbili esazidlayo eheza lezo khumba. Wena oqhamuka usuyibona imbala, hey, umbala wona siyawubona. Abakhulu abafundisi bethu, Nkosi busiseni.